Rauno Sappinen mõned päevad tagasi tõstsid oma pea kohale Evald Tipneri karika. Räägi kõigepealt natukene, mida sa sel hetkel tundsid. Emotsioonid olid väga head, et väga hea meil oli võita kõrjalt, põhikonkurenti võita. Maart mängisime väga hea mängu ja väärisime seda võita. Siin nüüd väga palju puhata ei lasta, juba homme on ees liigamäng ja FC Kuressaarega. Võibolla natuke räägid sellest võistkonnast, olid ka esimeses Saaremaa mängus osalina. Jah, et kindlasti kõige tähtsam nüüd see karikafinaal ära unustada ja keskenduda uuele mängule. Et ma arvan, et Kuressaare on eelkõige väga võitluslik meeskond ja kindlasti nad kaitsevad terve meeskondana. Ja meil on väga oluline see kaitse lahti mõkkida. On Flora selleks mänguks valmis? Siin on ainult mõni päev nüüd vahel olnud Kuressaarel, samas oli nii-öelda vaba nädala vahetus. Ja eile tegime taastava trenni, et natuke piima õpet jalgulest ära saada ja täna on veel üks trenn ja eks me saame valmis ennast. Marko Leelov, mängud tulevad siin järjest peale, see karika finaal oli alles mõni päev tagasi, aga juba homme seisab ees uus lahing vastaseks FC Kuressaare. Kas on selles mõttes nii-öelda raske hetk, et pärast sellist suurt emotsiooni nii-öelda olla tagasi Premium liigas? Jah, et siin nagu tuleb kiiresti nagu poisid viia sellisesse keskkonda, et meistrivõistlused lähevad edasi, et karikavõistlused lõppesid ja tuleb keskenduda eelseisvateks meistrivõistluste mängudeks, et see ei saa kerge olema. Kuna see karikafinaal oli alles paar päeva tagasi, nii et ja kohe tulevad sellised tähtsad mängud otsa, et sinna staadiumisse viia nagu mängijaid, noh, me peame sellega hakkama saama, et see on nagu oht, mida ma olen näinud ja mida on räägitud ka mängijatega ja kõik oleneb nüüd ütleme mängija professionaalsusest, kuidas ta seda suudab. Ja noh, Kuressaarega mäng, et pigem ma nagu mõtlen seda pidi, mida Kuressaare treener võib mõelda, et kindlasti see on see hetk, kus nagu Floralt hästi, hästi kerge oleks, mitte kerge, aga ütleme, et see on see hetk, kus on võimalik nagu ütleme Floralt ammustada. Ja kindlasti nad tulevadki seda tegema, et see saab meil olema nagu üli ekstra selliseks nagu ütleme siis proovikiviks või ja samas tegelikult mina mõtlen, et pärast seda kariku võitu, et tegelikult see kariku võit tuleb nagu pöörata nüüd kasuks, enda kasuks nagu meistrivõistlustest lähtudes, kuna nüüd on see hetk, kus me oleme siin mingites ütleme mängudes või hooaja nüüd ütleme meistrivõistlust mängudega oleme suksed lainelist esitust teinud, et pärast sellest rahulolu on tekinud jällegi halb mäng või kaotusein, et nüüd on see hetk, kus me saame hakata sellelt lehelt, et see karika võit tõi meile nii palju enesekindlust ja saab hakata minema väikeste sammudega järjest ülespool, et neid laineid ei tuleks enam sisse. Positiivne on ilmselt see, et mängijate valik on suur ja ka suuri vigastus ei ole selle hooajal olnud, et kas plaanid ka mingid muudatusi võrreldes sellega, kes alustasid Nõmme Kalju vastu? No siin jah, et kui ma vaatasin nüüd eilset treeningut, mis oli taasta pärast karikamängu, siis ütleme pooled veel ei olnud Kuressaarega valmis mängima ja eks ma tänase treeningu pealt et vaatan, et siin tuleb leida nagu mängijad. Noh, et ei saa öelda, et kellegil nagu, et mängijatel motivatsioon puuduks, vaid kes on nagu pigem paremini motiveeritud selleks Kuressaare mänguks, et leida seda just seda kooslust, et kes nagu suudaks selle siukseks heaks nagu mänguks valmistuda, et kindlasti on sellised mängijad, kes hirmsasti tahavad peale minna ja võibolla neil ei tule hoopiski see mäng välja, et parem nagu leida selline koosseis, kes on nagu külm ja küps ja valmis seda mängu võitma. Esimene mäng Saaremaal oli 2-4, vastasest on ilmselt pilt päris hästi nüüd olemas, kui me ise natuke seal jala sirgu lasime, karistati kohe ära. Jah, me võitsime selle mängu 4-2, jah, see oli siukene huvitav mäng, et esimene muru mäng ja Kuressaare näitas tegelikult siukest, ütleme head siukest arrogantsust, et tulla meile nagu ikkagi päris tõsiselt nagu meiega mängima, mis tegelikult on ju hea, et ei nagu ei minda seda teed, et kindlasti on meil vaja väravad kaitsta, vaid ka on vaja rünnata ja mängu atraktiivsemaks muuta, et see nagu tõstab ainult klubide ja mängude taset ja samas ütleme meie poolt, mis oli halb, oli see, et jah, et me mängisime täpselt nii palju nagu kui vaja oli, et me lõime oma väravad ära ja siis lasime jala sirgu ja nii ongi, et see
et see lapsemeelsus tulebki tegelikult praegu nagu välja juurida, et me oleme juba seal mõjal, et me ei tohi enam selliseid vigu teha või iga mängija peab mõtlema ikkagi professionaalsuselt, et noh, et milleks nagu lasta jalga sirgu või milleks teha samm tagasi, kui on võimalik kogu aeg astuda väikseid samme edasi, et ja lõppkokkuvõttes on see üks suur samm edasi. Et see ongi see professionaalne mõtlemine ja mentaalne pool ja psühholoogiline arenemine. No.